anjuran Pak Ustaz. Ini soalan yang pertama, yaitu tradisi menulis basmalah sebanyak 113 kali pada awal Muharram. Kita dah hampir sangat dengan awal Muharram sebab Zulhijjah akan berakhir sebentar lagi. Awal Muharram ada satu tradisi yang diamalkan oleh setengah umat Islam di rantau ini, yaitu tulis Bismillahirrahmanirrahim. Panggilan untuk Bismillah adalah basmalah. Jumlahnya 113 kali. Tulis Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Timingnya pula pada awal Muharram. Apa fadilatnya? Sangat banyak fadilatnya. Bila baca atau bila tulis Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 113 kali. Yang paling baik itu bila ditulis 313, yaitu jumlah tentera Islam dalam perang Badar. Walaupun jumlah mereka sepertiga daripada lawan musyrikin yang 1000 lebih, mereka menang atau dimenangkan oleh Allah. Sama ada tulis 313 atau 113, sebab dalam Al-Quran ada 113. Walaupun surah itu ada 114, kan satu surah yaitu At-Taubah tidak diawali dengan basmalah. Jadi tinggal 113. Kalau ditulis sebanyak 113 pada satu Muharram, dia akan mendapat 7 ganjaran. Pertama, dia ampun segala dosa-dosa yang kecil maupun yang besar, yang zahir maupun yang batin. Satu. Yang kedua, dikurniakan kesejahteraan dan keselamatan zahir dan batin. Yang ketiga, dijauhkan daripada segala bentuk wabak penyakit. Yang keempat, dijauhkan daripada fitnah Dajjal, fitnah dunia dan akhirat. Yang kelima, dimatikan dalam husnul khatimah. Yang keenam, dihimpunkan bersama Rasul dan para sahabat, ibu bapa dan guru-guru dalam syurga. Yang ketujuh, dijadikan zuriat keturunannya menjadi orang yang taat pada Allah, salihin dan salihat. Itu semua dia akan dapat kalau dia tulis Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 113 pada satu Muharram. Yang bertanya, ajukan. Tolong beri pencerahan Pak Ustaz. Tradisi seperti ini, adakah hujahnya? Jawab singkatnya, tidak ada hujah langsung. Sebab penulisnya mengatakan itu adalah menjadi amalan tarikat Alawiyah. Tarikat Alawiyah. Sebuah tarikat. Tanpa membawa dalil dari Nabi, tanpa membawa dalil dari Al-Quran. Ingat hadirin dan hadirat, menyebut fadilat ini, fadilat ini, fadilat itu termasuk perkara ghaib. Tidak ada yang tahu perkara ghaib kecuali Allah dan Rasulnya. Rasul tahu pun melalui wahyu. Jadi ringkasnya jawaban yang pertama, jangan amalkan.
Itu adalah amalan baru yang tidak ada asas dari Quran dan Sunnah. Yang kedua, pertanyaan yang kedua, Pak Ustaz. Ada satu orang bertanya, yaitu kakak ipar saya yang duduk di London. Beliau bertanya tentang satu ucapan yang dikatakan Allah yarham Datuk Harundin. Datuk Dr. Haji Harundin yang telah meninggal dunia, dalam pesanan audionya menyuruh kalau ingin jumpa ibu bapa, lakukan salat hajat. Maksudnya bila ingin jumpa, bermimpi dengan ibu bapa. Salat hajat 2 rakaat. Setelah Al-Fatihah baca surat ini. Rafi'ah kedua rakaat kedua baca Al-Fatihah dan surat ini sekian kali. Sebelum tidur malam. Setelah itu banyak-banyak baca selawat sampai terlelap. Niscaya malam itu kamu akan jumpa ibu bapa kamu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, mimpi memang ada dalam Islam. Tapi melakukan amalan-amalan tertentu, kalau ingin jumpa mak bapa dan ingin tahu keadaan mereka di alam barzakh. Ini tambahannya. Padahal itu ilmu ghaib. Boleh dengan cara buat begini, kata mereka itu kata-kata Allah yarham Datuk Dr. Harundin. Hadirin dan hadirat. Sebenarnya keluarga Datuk Harundin, Allah yarham, sudah menafikan itu bukan dari kata-kata Allah yarham Datuk Harundin. Penafian dari keluarga, walaupun suaranya mirip-mirip suara Datuk Harundin. Keluarga mereka menafikan itu bukan ajaran Datuk Harundin. Jadi atas dasar itu, sebagaimana Ustaz sebut sebelum ini, masalah mimpi kita jangan terlalu besar-besarkan. Lain mimpi para nabi. Mimpi para nabi adalah wahyu, pasti benarnya. Seperti mimpi Nabi Ibrahim menyembelih anaknya. Langsung paginya beliau laksanakan. Sebab mimpi para rasul atau nabi adalah wahyu. Mimpi manusia biasa seperti kita ada 3 kemungkinan. Mungkin dari Allah, mungkin dari syaitan, mungkin hanya permainan tidur. Banyak ingat sebelum tidur, maka dia datang dalam tidur. Yang pasti, menurut pahaman Ahlu Sunnah wal Jamaah, mimpi tidak boleh dijadikan pegangan. Oleh sebab itu, bila kita bermimpi, ibu bapa kita dalam nikmat di alam kuburnya, berdoa, ya Allah, mudah-mudahan ibu bapa yang sedang senang lenang di alam barzakh memang menjadi kenyataan. Andai kata sebaliknya mendapat mimpi mak bapak di alam kubur sedang disiksa, berdoa pada Allah, salat sunat 2 rakaat setelah bangun, mohon pada Allah, mudah-mudahan apa yang kita lihat nasib tidak baik mak bapak dalam mimpi tidak menjadi kenyataan. Minta agar Allah lindungi
Banyak-banyak baca Rabbighfirli wali walidayya warhamhum kama rabbauna shighara. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Insya-Allah mak bapa akan diampuni. Tapi yang jelas keluarga Datuk Harudin menafikan itu bukan ajaran Datuk Harudin. Ustaz pernah jumpa beliau. Beliau juga pernah duduk di masjid yang Ustaz sedang mengajar di Bangi. Bagi penghormatan Ustaz jumpa beliau dan terima kasih karena sudi duduk mendengar dari seseorang yang jauh lebih rendah ilmunya dari beliau. Cuma Ustaz masih ingat sampai sekarang beliau punya doa untuk Ustaz. Sampai sekarang Ustaz ingat. Padahal itu berlaku pada tahun 2000 yang lalu. Apa kata beliau? Aktsarallahu mithlak. Aktsarallahu mithlak. Mudah-mudahan Allah banyakkan lagi ustaz-ustaz seperti anda. Mithlak, semisal kamu. Aktsarallah, mudah-mudahan Allah kasir banyak-banyakkan lagi pendakwah-pendakwah seperti kamu. Aktsarallahu mithlak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan doa beliau dikabulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Pertanyaan yang ketiga. Pak Ustaz, apakah doa yang bagus diamalkan jika kita bimbang ada orang yang ingin menganiaya kita? Apa doa yang bagus kita amalkan? Hadirin dan hadirat, karena penganiayaan orang itu boleh terjadi, sikap kita mestilah minta kepada Al-Mu'ti, yang Maha Pemberi. Bukan saja nikmat kesehatan, ketenangan hidup, Al-Mu'ti juga Allah akan hindarkan kita daripada malapetaka. Sungguh banyak umpamanya zikir yang diamalkan oleh Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nabi Yunus dalam kesulitan dalam perut ikan lagi, dibawa ke dasar laut. Dengan berkat doa itu atau zikir itu, Allah selamatkan. Boleh. Dan zikir lain, Allahumma ja'alnaka fi nuhurihim wa na'udzubika min syururihim. Kata Nabi, bila ada orang yang suka menzalimi atau menganiaya kamu, yang suka memfitnah kamu, menyebut kepada orang lain kamu begini dan begitu padahal kita tidak begitu, kata Nabi baca doa. Allahumma ja'alnaka fi nuhurihim wa na'udzubika min syururihim. Ya Allah, kami jadikan Engkau pada leher mereka. Dan kami mohon dilindungi dari kejahatan-kejahatan mereka. Ustaz pernah ditanya oleh satu grup yang akan pergi ke Afghanistan dulu. Di zaman-zaman sedang berkecamuk peperangan antara Afghanistan, Mujahidin dengan Rusia. Nak masuk ke Afghanistan sangat sulit, dijaga ketat. Lalu rombongan itu bertanya kepada Ustaz. Ustaz kata, ketika akan masuk di perbatasan Afghanistan, baca doa itu. Allahumma ja'alnaka fi nuhurihim wa na'udzubika min syururihim. Ya Allah,
kami letakkan Engkau pada leher mereka dan kami mohon dilindungi dari kezaliman mereka. Maknanya kita minta supaya Allah halang mereka daripada mempersulit kita. Sebab kedatangan kita hendak membantu orang Afghanistan. Begitu balik rombongan itu, mereka kata, mustajab sungguhlah bacaan itu Pak Ustaz. Kami bukan saja tidak dihalang, malah mereka welcome dengan kedatangan kami. Layan dengan baik. Doa itu pun bagus untuk dibaca. Supaya Allah lembutkan hati orang yang akan kita temui, sehingga mereka tidak bercakap kasar pada kita.